El mes de febrero amo el Civil Registration Month Celebration, kundi este tema para este año, Pilipinong Rehistrado, Matatak na Kinabukasan ay Sigurado. Según con el presidente del Region Association of Civil Registrars, concentración del día y la celebración amo para asegurar que todo vivientes tiene el civil registration, especialmente aquellos mga indigenous people o IP, onde base na datos alto número de mga IPs hindi pa rehistrado hasta este mga tiempo. Bajo na un special IP law y Muslim Personal Laws of the Philippines, ta requiri con cada IP para registrar na Civil Registrar's Office. So itong mga batas na ito ay geared so that every Filipino, whether or not Christian, Muslims or IP, kailangan registered sila on time. Kalimitan kasi sa ibang IP natin, hindi nila alam yung genealogy nila. Hindi nila alam yung family name ng mother nila, hindi nila alam yung iba pang details on civil registration. Kaya ina-assist sila ng NCIP at saka ng opisina ng civil registrars all over the Philippines. Binibigyan namin sila ng special attention. Por ejemplo, según mga IPs, quien ta está ahora na mga transitory sites na syudad. Y admiti el jefe del Zamboanga City Civil Registrar Attorney Alexander Eric Elias que ta pasa sila tormento hacia el registración del mga IPs. Ta tormenta según sila obtiene importante datos y información desde mga IPs na lugar en particular na di estos día de nacimiento, edad, hasta identificación del mga mayores. Por eso ta trabaja junto el Civil Registrar's Office con el City Social Welfare and Development Office o CSWD y mga tribal leaders del National Indigenous Peoples o NCIP. We determine also what documents they can present to us for registration. Because it's not, you cannot just register a birth unless it can be proven that first, your age, you have to determine their identity, you have to determine the place where they were born, because registration is jurisdictional, no? That means you cannot register birth here if you were not born here. At any rate, the office tried to streamline this by prioritizing children first. Ta reitera el Philippine Statistics Authority y Civil Registrar's Office el necesidad para tener el civil registration. Bajo na Civil Registration Law, ta estipula que debe adentro de 30 días desde nacer un bata, debe con este registra a mediante si cose el civil status del di este mayores. En antes haga, como parte del celebración, ya conducía el un motorcade y a segunda el opening program que organiza el PSA, Civil Registrar's Office y otros mga aligned agencies. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.